Video yetu lero tionesana mmene tingakapangire cheki kuti Google account yathu ikutisungirira ma contacts athu kapena ayi. Fero kuti anthu ena amatha kumalimba mtima kuti mfoni mwanga muli Google account komano isakusungirani ma contacts anu. Ndeta tiyeni tikaonesane kuti ikusunga kapena ayi. Ngati isakusunga tipange motani eno kuti iyambe kusunga. Ndi mosataya nthawi tiyeni tionesane kuti marani. Ndi chimene mmene yakuchita ndikupita ku browser aliyense ndi umomwe ine ndikugwiritsa ntchito Google Chrome ndi tipanga search apa kuti Google Contacts kenako tipanga click website yoyambirira yomweyi. Kenako tipanga apa stay on web. Ndi make sure apa pakona apa Google account imene ikuonesa apo poyo ikhale Google account kuti muone kuti ma contacts amasave kapena ayi. Ngati si imeneyo ndi kuti mukadina umene popo ndi ukasintha nkuyikapo imene mufuna muone kuti ikusave. Ndi ma contacts mutha kuwaona onse kuti alipo angati mwamba musoimonesa kuti contacts alipo mwakuti mene muonera mwangamu yaonesanso kuti muli mwakuti. Ndi mukaona kuti uko kusakupangako sync ndi kuti chimene mmene yakuchita ndi kuti mwene mukayike settings ya sync yo kuti azipanga upload. Ndi chomwe mmachita ndi kupita ku settings, kenako musankha pamene pali accounts, kenako manage accounts, kenako musankha apa Google account imene mufuna kuti izikusungirani ma contacts anu. Mwachisanzo ine ndasankha iliyonse apa. Kenako mupita apa pa sync account, kenako make sure kuti umomo alemba kuti contacts apa pakhale on chonchi. Sonza kuti mukangoti mwayika mu contact iliyonse automatically izipanga sync kapena kuti izipangidwa upload ku Google account. Basitu panga kwake ndikumene koko. Ndi ngati mufuna kuti ma videos ngati amene wawa asamakuphonyeni osayiwala kupanga follow. Tiyeni tionanso video sali.